Ber tutwal kaka Acholi alac wek gin otimme i koma ni pien an onongo con pe awinyo lok dano obedo ka pwonya pi kare malac dano obedo ka miya tam pe awinyo lok i ada atelle ki bocmic ento tele ki bocmic ma an abedo ka tele-ni a losing funds weng a losing wa support financial support mo keken ma a ki woko ma bino bot an nongo ki supporting talent ma mega nyo career ma mega wa supporting wa comedy ma mega dano mo oa ki i koma ci ada Bosmic loko lok ada an a witnessing gini aneno ki wanga i ada Bosmic loko lok ada tam ma mega abimiyo bot bulu ogik lok iringo kor lutela weng lutela be letting wun down wuwiny gini eni ki itwu abino tin jo mukene angeyo bicito ka mere ki yete status gine i comment sections ma yero ento pe genga wacone ki dong kwayo kica bot otim ni otim myero an kica i ada wa support support weng a losing o in fact wa dignities o kene kong kit atur kwede atur adwogo lacan mo ma konya pe wa yer wiya keken nen kong ineno atuko wot mere ki flat labongo acel ca weng wunen nen maber adada en gin mo keken pe obedo aringo mere kor lutela losing mere Gino mo keken, and wun jo mukene ma romo kelowu wa peko, pe bulu, because lutela tiyo kedwu calo condom. So an tam ma to dwong omine ni, an abimedde ki tam meno ni, dok abimedde ki kwo kwede kumeno. Ci alego fans ma mega weng, wuwiny video eni ni, an dong angut pi balla. Alego wun jo ma wubedo ka supporting an ni, wutim it an kica. Dong i ada, boss megi tim, I am very sorry. Tim it an kica. Tima kica atelle kidi, ento canna dong medde ameda. Kombeddi atye i ot dwene calo angwen, tic bene pe, ayenyo tic ka mo keken ka acito ka yenyo iye wa tic, tic pe, pe kimiyo wa ozele ca weng ibedo ka telle ki bocmic and bocmic tye ki capacity tye ki weight so. An ma gin mona mo pe ni an dong lok a politics pud dong agiko kumeno ba, ene ka in iwinyo gire tam ma mega ni ci tii kede ka pe iwinyo ci tem bene inongo ma nwang gire kit ma an anongo ni apwoyo.